Personal foul, first foul. Tomas Rosario. Foul committed by number 27. First personal foul. First team foul. Tomas Ballenas. Yes, 3 points, number 2, Jacob. Yes, 2 points. Torta. 2 points. Torta. 8 seconds shoot. Time out, Barangay Pototan. Official score, 130 down to 81. Yes, 3 points by number 12, Soriano. 8 seconds shoot. 2 points. Number 1. Number out. Okay, foul committed by number 16. Second team foul. That's 2 points. Points, Soriano. Check, check. Last 2 minutes. Foul committed by number 6. 26, correction. Second personal foul. Second team foul.